Ja. Ik hebb vandaag bi dien Chef anropen. Dat hest du neet daan. Doch, hebb ik. Dat kann gor neet, du kannst mit den Mann gor neet proten, de is Inder. Dat maakt nix, ik hebb mi mit hum op Denglisch ünnerhollen. Siet wannehr kannst du Denglisch ut Indien? Ha, ik bün as Frees, de köönt alles. Un ik hebb ok fraagt, of dat woll geiht, dat du mörgen 2 Stünnen later kummst. Wat hest du daan? Ik hebb ok fraagt, of du mörgen 2 Stünnen later kummen kannst. Wo kummst du dor denn bi? Denn mutt ik ok langer arbeiden. Ja, aver denn köönt wi smörgens en bietje langer kuscheln. Un dien Chef is total nett. De is echt vull in Ordnung. De hett an mi seggt, wi süllen wieder drömen. Also, ik finn dat total nett van hum. Un hest du al Moment, dor hest du irgendwie an'n vörbiproot. Wieso? Ik mag, mörgen is Freedag, ne? Ja. Denn mutt ik hier mörgen al hen. Ja. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, dat word en Start in 't Wekenenn. Un hest du al achtern in dien Büro west? Ik weer richtig flietig vandaag. Wat hest du dor weer utfreten? Ik hebb den Rechner op Grund stellt. Worüm? Na, denn kann de neet mehr ofstörten, is doch woll heel kloor. Oh Mann, ey, kannst du di mal irgend en egen Hobby söken? Wieso dat denn? Ja, överlegg mal. Ja, wenn de op Grund steiht, stört de neet mehr of. Heel Dag Probleme dormit un denn is 't ok weer neet recht.